Nos ta kontentu nos por tin un bia mas. Danki Chetty p'e les. Tremendo. I tambe tur e rumannan ku a kanta masha bunita mes. Eigenlijk hopi bunita. Asina ta ku nos ta bai prepará pa bai den e e otro estudio akinan, nos yam'el un estudio, no ta un sermon. Un estudio mas bien, kaminda huntu nos ta bai studia un parti hopi importante. Ok, promé ku nos bai mas aleu, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta pidi bo, Señor, mientras tantu ku nos, Señor, riba bo dushi Sabat aki, por ta den bo presensia, i nos sabi ku den bo presensia nos lo risibí e Spiritu Santu, i asina, Señor, ku e lo kompañá nos i guia nos manera bo Palabra ta bisa den tur, pero tur bèrdat. Tata, e parti ku nos ta bai studia awor aki hasié kla den nos mente, habri nos mente, nos intendimentu, Señor, pa asina nos por kapta i komprendé e lèsnan ku bo tin pa nos den esaki. Danki, Señor, kompañá mi den presentá e lès i tambe tur e rumannan ku tambe ta join e lès. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Ok. Um, ya, awor aki mi a pone djis den kòrtiku mei mei mi a skibi introdukshon. Um, debí ku e estudio aki mi ta kere hinka un par di kos mas den dje, un par di ilustrashon ke eseinan, anto eseinan mi no a terminá nan. Dus, p'esei mi a skibi introdukshon, anto esaki lo ta bai ta e base e ora ei, anto djarason ku Dios su poder, awor, di mes normal nos mi mi sa tin e lès huntu ku Bon Notisia, pero Bon Notisia tin un siman di orashon, anto ora souiso e dia ei nos lo no ta studiando huntu ku nan sino e siman riba dje. Dus e ora mi ta bisa ok mi por probecha e ora djarason ei i nos por habri e tema aki mas tantu for e otro djarason ku Dios su poder. Ke men awe nos ta kuminsa ku e base di e tema, anto djarason nos ta bai ègt profundo den dje ku Dios su poder. Yori souiso mi tin tur e ilustrashonnan pintá nechi den dje pa hasi e kos muchu mas fásil pa komprondé. Ok? Dus asina ruman ta kere invitá djarason kaminda nos ta bai den tur su detayesnan ku su kosnan e tema aki. Ok. Bueno, nos ta bai wak un parti hopi importante mi rumannan. Anto esaki mi ta pone komo un vraagteken pa otro siman ku Dios ke, pero e ta bai drai rondó i dje si. Ban wak, Zakarias. E pa rumannan kohe huntu ku mi Zakarias kapítulo sinku. Ey, Zakarias kapítulo sinku. Ok, awor e tin, laga mi wak, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete. Ok, un hende por resa sinku te ku shete, anto un otro ruman ocho te ku diesun. Ami ta resa sinku te ku shete. Ok, Jenny ta resa, anto tin un otro ruman ku ta kue e ora ei ocho te diesun. Si, dal bai no. Ok. Anto e angel ku tabata papia ku mi a sali i a bisa mi, Awor hisa bo kara wak kiko e kos aki ku ta sali bai ta. I mi a bisa, Kiko e ta? I el a bisa, Esaki ta e e makutu di midi, e makutu di midi ku ta sali bai. El a bolbe bisa, Esaki ta nan aparensia den henter e tera. I mira, un tapa di chubu a wòrdu lantá, i esaki ta un muhé sintá den e makutu. Amen. No otro man ta sigui ku e. Anto el a bisa, Esaki ta maldat. I el a tira e muhé abou meimei di e makutu, i a tira e peso di chumbu riba boka di e makutu. Anto mi a hisa mi kara wak i mira dos muhé tabata sali ku bientu den nan halanan, i nan tabata tin hala manera hala di oyevar, i nan a hisa e makutu entre tera i shelu. Mi a bisa e angel ku tabata papia ku mi, Unda nan ta hiba e makutu? Anto el a bisa mi, na tera di Sinar, pa traha un tèmpel pa e muhé ayanan. I ora ku e tèmpel ta prepará, e muhé lo wòrdu poní ayanan riba su mes pedestal. Danki mi ruman Clary i Jenny. Tremendo, ke men di aki nos ta mira un muhé den un makutu di midi. Straño, no? Ora nos wak e koki, nos ta puntra nos mes, kiko e koki ta nifiká ku Zakarias ta papia di dje? Un muhé den un makutu, despues e tapa ta wòrdu kitá, ora ku wak den e makutu, ki nan ta mira? Versíkulo shete, na kabamentu, no, no, sorry, versíkulo ocho, ki nan ta mira den e makutu? Nan ta mira maldat. Pero, un tapa ta wòrdu poné riba dje. Pero despues ta hisa e makutu na laria, entre shelu i tera, i e ta bai na kua tera nan ta hib'ele? Mas ruman ta ku mi, kua tera nan ta hiba e makutu aki òf e muhé den makutu? Sinar. Sinar, ok, no lubida e palabra òf e nòmber Sinar. Ok, wak, durante, kòrda bon, nos ta studiando dos gai ta kanta, awe, souiso awe mi no por bai kue, lo mi no bai kue e dos gainan ku ta kanta, pero mi ta kue e base. Ok. Ke men stay tune. Ok, dus e ta hibele e ora e muhé ta wòrdu hibá na tera di Sinar i ayanan ta traha un tèmpel pa e muhé ayanan. Ok, wanta un ratu. Tur kaminda den Skritura ku nos ta kòrda kaminda pa mester hopi fásil, un apòstel ta bisa ku lo lo bini unu ku lo sinta den tèmpel i proklamá su mes komo Dios? Mi a duna hopi hint kaba. Yu ruman ta kòrda na unda e ta? Un apòstel, hint numero unu. Dos, e ta bisa lo bin un ku lo sinta den e tèmpel i proklamá su mes komo Dios. Dos Tesalonicensenan dos. Ok, kota kota Argenis? Dos Tesalonicensenan dos. Ok, ban dos Tesalonicense ku mi. Keda na keda ku ku Zacarías i nan. Dos Tesalonicense. Esun ku tin e por lese? Konta ku e pura pura aki. Dos Tesalonicensenan kuantu? Dos djes dos? Kapítulo dos. Aha. Yeah. Versíkulo kuater. Jeffrey. Sí, masha danki, danki, sí. Sí, dal bai no met mira. Aha, dos. Si bo bisa dos Colosensenan dos. Tesolisensia. Um, dos, dos Tesalosensenan dos, toch? Sí. Cuatro. Ban, un ene pone se paso, eh, net e blachi e kita mi no sa como porque Oh, mi mi, mi tiene, mi tiene. Eta, A ver, bon. ok. Goed is, no, ahora. We can, we can mi te wak. Dos E ta bisa, Tesalonicenses Gracia sea ku boso di pas di Dios Tata i di Señor Jesucristo. No, mi kere mas rubes, otro vez. E homber ta esun ku ta lanta. E homber ei ta esun ku ta lanta. No, kende ta No, Kende kende ta ta oponé oponé ta halsa su. mes riba tur No tur hende pareu, no wòrdu tur hende yamá pareu. òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Ok, ta ken e tipo aki ta anto? Paso, ora bon, Zakarias añosnan promé ku e apòstel akinan, Pablo ta skibi esaki, òf ta laga skibi esaki, ta bisando ku tin un ku lo oponé i ta halsa su mes. Ok? Anto, ora e halsa su mes riba loke ta wòrdu yamá Dios òf obheto di adorashon, e ta tuma siento den e tèmpel di Dios i proklamando su mes komo Dios. Ke men, di otro palabra, mi rumannan, tin unu ku lo bin ku lo tuma lugá di Dios riba tera den un tèmpel. Na unda e tera ta atrobe? No, si ruman ta kòrda. Nos a bini Kua ta? Na Sinar. Sinar, ya. Ok. Dus e tèmpel akinan, nos a mira den Zakarias. e makutu ku e muhé den dje. Pregunta, Ken e muhé òf kiko muhé ta representá e ora ei? Ok. Iglesia. Iglesia. Ke men un makutu ku un iglesia sintá den dje. Pa mi nos por kuminsá des desifrá e e profesia, no? Anto e e iglesia aki ke tin? E tin maldat den dje. Pero awo a tapa e iglesia aki. Pasobra maldat a wòrdu kon? Diskubrí, tòg? Nan a sa. Pero e ora a kuri tapa e maldat. Anto despues ku a tap'ele, Zakarías a bisa, Dos muhé a bini awo, ku hala manera di oyevar ta lanta e e makutu aki entre shelu i tera, i despues ta hib'é Sinar den un tèmpel. Ok, awo Zakarías i i i i i Pablo akinan ta di e mesun sistema nan ta papiando akinan? Si te pregunta e rei, ta di e mes un intentidat e ta papiando akinan? Ok, laga esei drenta den nos mente. Ok, awo, ora bo nos tin un hint ku e muhé aki a bai Sinar. Ok, so nos tin un volg e muhé unda e ta bai. So nos tin ku haña sa unda e ta pa nos por desmaskar'é Pasobra e muhé aki tin maldat den dje. Ke men e ta un muhé peligroso, pero eigenlijk nan a hals'é. En bes di a a a eksponé, nan a hals'é. Ok, wak awo. Awo nos ta bai Revelashon e ora ei diesocho. Nos ta bai Revelashon diesocho. Ok, tin ruman e ora ei nos ta bai kue, laga mi wak. Sowieso e PowerPoint lo mi. Ok. Ok, Revelacion 18, versículo 2, versículo 4. Revelacion 18, 2 ta bisa, I el a grita ku un bos poderoso bisando, Ate la kai, ate gran Babilonia a kai, i el a bira un lugá di biba pa demoñonan, i un prizòn pa tur spiritu impuru, i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. Kuater tambe? I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Ey, tremendo. Dus ok, Dios awor ta haciendo un yamada pa sali fo'i Babilonia. Verdad? Pasobra e Babilonia aki ta bay cay, e mensahe di tres angelnan, Revelacion diescuatro, nos tur sa e dje, e di dos i e di tres angel ta papiando, bisando cu e Babilonia aki lo bay cay. Of e ta cayendo mes, miho bisa. Awor, dus Revelashon diesocho ta yama pa sali for di Babilonia, e gran Babilonia, pasobra e ta bai kai. Ok, awor, ta tin un parti mas ku mi kier a kohe. Ok, si, esaki mi kier a kohe. Juan dies, nos bai un rato den Juan dies, ke esaki den nos mente. Nos bai Juan dies. Juan 10, yo no pasé bai aquí mes tambe. Dame dies un rato. Bai na dje. Ok, Juan 10, 14 i te ku versíkulo 17. Ken por lese? Juan 10, 14 te ku 17. Bon dia rumannan felis sabat. E ta bisa, Ami ta e bon wardadó, i mi konosé esun ku ta di mi, i esun ku ta di mi konosé mi, meskos ku e Tata konosé mi i ami konosé e Tata, i mi ta duna mi bida pa e karnénan. I mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki, nan tambe mi mester trese, i nan lo tende mi bos, i nan lo bira un tou ku un wardadó. Pa e motibu aki e Tata ta stima mi, pasobra mi a duna mi bida pa mi bolbe tum'é. Te kuantu Bròder Steven? Bon, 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 bon. Bon. Oké, dus eu dank hermana, um, Micheline. Ke men di aki nos ta mira eu ku Dios ta bisando ku e tin otro karnénan den otro kurá, pero ku tin ku bini. Dus den otro palabra, den Revelashon 18, e ta yamando hende pa sali fo'i Babilonia, anto e ta yamando nan e ora ei pa bini den su tou kaminda e ta wardadó. Ok, tremendo, no? Ke men, den otro palabra, su kora bon, nos a resa den 2 Tesalonicensenan kapítulo 2, nos a resa ku esun ku ta drenta den e tèmpel ta proklamá su mes komo kiko? Komo ke ta proklamá su mes? Komo Dios. Komo Dios. Ke men, e ora ei, esun ku a drenta tèmpel ei, e muhé den e makutu ei, ku a bai na e tera di Sinar, ok, no tin Hesus einan komo kabes, sino e mes ta kabes. Bo a ke? Ke men di ta p'esei e ora ei Dios ta yamando hende kaminda e ta awo komo kabes. Ban wak e, Efesionan 5. Tremendo esaki ta mi ruman. Ora nos bai plama e koki chiki chiki, nos ta bai, nos ta haña smak e ora ei di no hasi manera Jonas, pero nos ta haña smak e hasi kontrario di Jonas, pasobra awor nos ta bisa no, ban proklamá e bèrdat aki. Amen. Ok, Efesionan, kapítulo Sinku pa. Mhm. 22 te 27. Sí. Ta bisa asina aki. Esposonan, sea sumiso na boso mes esposo, manera na Señor, pasobra e esposo ta kabes di e esposa, meskos ku Kristu tambe ta kabes di e iglesia, e mes siendo Salbador di e kurpa. Ma meskos ku e iglesia ta sumiso na Kristu, asina tambe esposanan mester ta sumiso na nan esposo den tur kos. Esposonan, stima boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i a entregá su mes p'e, pa e santifik'é despues di a purifik'é pa medio di e labamentu di awa ku e palabra, pa e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni plooi, ni nada paresido, ma pa e por ta santu i sin kulpa. Amèn. Tremendo. Danki mi ruman Edmira. Ke men? E iglesia, Kristu ta kabes di e iglesia. Mira kon Pablo ta pone. Anto e mesun Pablo a skibi manera loke nos a lesa den 2 Tesalonicensenan, ku esun ei, e muhé ei, e esposa ei, ta drenta tèmpel i proklamá su mes komo Dios. Kema ora e no ta respetá, e no ta sumiso na su esposo, òf mester ta sumiso na e esposo ku ta Kristu. Bo wak ke men ta un muhé eigenlijk ku a bai vreemd, un muhé ku tin otro esposonan, un muhé ku ta ta den adulterio spiritual. Dus ta un muhé masha ferfelu mes aki ta, e muhé den makutu. Nos ta mira e muhé den makutu awor? Ok, ku tin kiko e muhé tin atrobe den dje? Maldat. Maldat, juist. Ta p'esei e ta aktua asina kontra su esposo, ku ta Kristu. E ta infiel, e ta un muhé adúltero, un muhé infiel. Awor, Dios awor, Kristu awor, nos ta lesa den Juan dies, e ta yamando su esposa, Òf mihó bisa, laga nos skohe esposanan, manera Pablo ta pone den versíkulo 22, esposanan sea sumiso. Dus e ta yama e esposanan, ku ta ami i abo i tur sobrá hendenan, e ta yama pa bin serka dje kaminda e ta pastor. Nos a kòrda e salmo, Jehová ta mi, ke ta bisa? Jehová ta mi Pastor. Pastor. Salmo, Jehová ta mi pastor. Men, e ta yama ka na e tou, kaminda e ta pastoriá, kaminda e ta kabes, kaminda e ta e esposo i no tin meimei, no tin otro, sino e so. Bo ta kòrda ke ta bisa bo, Dios ta un Dios? Yalurs. Juist, tremendo. Awor, nos ta bai bek seki muhé. Pasobra e muhé den makutu nos a bisa ku el a bai den un tèmpel, anto na e tera di Sinar. Ok. Awor, unda Sinar ta keda? Esei ta e pregunta awor. Unda Sinar ta keda? Ok. Ban wak den Skritura awor, pasobra awor nos tin bai komprendé unda e muhé a kore bai. Ok? Unda a hiba e muhé. Ok, laga nos bai e ora ei den e ora ei laga nos kohe Génesis. Sè, ban Génesis. Nos ta bai Génesis i nos ta bai double check unda Sinar ta keda. Ta hopi importante pa nos sa unda Sinar ta keda. Ya nos sa unda e muhé a bai. Si nos no por pèrdè e muhé fo'i bista. E muhé tin maldat den dje i nos tin ku diskubrí unda el a bai pa nos no kai den su maldat. Ok. Awor, ken por les'é? Génesis dies. Nos ta bai Génesis dies i nos ta bai wak e ora ei un kos hopi pero hopi importante. Ok, Génesis dies, ami wak pa bo versíkulo, nos kohe versíkulo nuebe i versíkulo dies. Ya nos sa, nos por wak tambe ta ken. Tu hende ke E lesa? ta bisa, E tabata un yagdó poderoso dilanti di Señor. P'esei ta wòrdu bisá, un yagdó poderoso dilanti di Señor manera Nimròd. I e kuminsamentu di su reino tabata Babel, Erek, Akad i Kalne n'e tera di Sinar. Oh, Amen. ok, ok, ok. Nos a kuminsá haña un tepe. Ok, dus akinan awo e muhé ku nos a resa, boso a sa ke ta Génesis, nèt despues di deluvio, pero nos a resa te na Zakarías aya banda ku tin un muhé ku maldat den dje na tera di kiko? Sinar. Ok? Dus den otro palabra, Sinar tin ratu di eksistensia. Bo a ke? Ok. Awor, kiko mas? Pasobra awor Nimrod awor, ok, ki ken ki tabata e deseo di Nimrod? Ke kier a logra? Dis pa nos por kuminsá planta e idea ei. Kiko Nimrod? Keda? Ok, Sandra bisa traha e toren. Ok, kiko mas? Ki ki kiko e kier a logra? Skora bo ta un yagdó poderoso den bista di Dios. El a bini eigenlijk for di desendiente eigenlijk di di Noe mes, pero un di Noe su yunan. Ok, nos ta bai, nos ta, nos ta bai tiki tiki den dje. Ok, bon, nos ta bai koe un bek. Mi mira no hende bisa nada, nos ta, nos ta bai koe un bek. Ke kier a logra? So kora bon, ora nos sa kiko Nimrod kier a logra, nos sa e ora kiko e muhé den e, e, e Eva tambe ke logra. Den Su mes reino. Ke ke hasi? E kier a logra su mes reino pa keda nan ku nan so huntu. Ok, si, tremendo tambe, bon punto. Brother Steven. Si. Bon dia. Mi ta skucha, pero na mi bisa Nimrod kier a yega shelu. Ok, Nimrod kier a yega shelu. Ok, den otro palabra yori, e tin un karakteristika di Ok, Satanas. Ok. E tin un karakteristika. Nos wak un ratu ku e Isaías 4 yori. Wanta na na Genesis. Ban Isaías 4. Pa nos wak loke hermana bisa hoy, ku Sandra tambe bisa hoy, ku ta asina mes e ta bíblikamente. Isaías 4. Eh, skuele. Ok, Isaías 4. Ban wak e bo. 4 kuantu, Steven? 4, versíkulo. Eh, la skuela, la skuela 11 i 14. E ta bisa, Bo luho i e muzik di bo arpanan a wòrdu tirá den Seol. Bichi ta bo kama i bichi ta bo klechi pa tapa kuné. Mira kon bo a kai for di shelu, o strea di mardugá, yu hòmber di mehinta! Bo a wòrdu tirá riba tera. Abo ku abo ku a debilitá e nashonnan. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e altura alturanan di e nubianan. Lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Sinembargo, lo bo wòrdu tirá abou den Seol, te na e parti mas retirá di e abismo. Einan? Sí, juist. Kaya no lubidá, versíkulo 11, kiko e tin? Kiko ta un dje konan ku e tin? Kiko e tin? Sí. No, esei, esei ta despues, pero e tin algu na 11 ei. No lubidá, ta hendenan ta. Kòrda bon, nos ta studiando pa sa unda e muhé a bai, pero nos tin ku sa kua muhé ta. Pero kiko e tin? Versíkulo 11. Bo luho i muzik Tabata di luho. di bo arpanan, bo luho i Sí. muzik di bo arpanan. Yes. Ok, ok, ok. Tremendo. Pasobra awoi nos a kue tòg Revelashon 18, tòg? Djis djis ban bèk un ratu na 18. Ok, nos a haña sa yori ku segun Isaías 14, e karakterístika di halsa bo mes òf subi na shelu ta di ken? Diabel no. Diabel, juist. Pero ok, versíkulo 22 di Revelashon 18. Sí, su ku tin e por dale. Tin un mic, pero e mic ta zona grosh, grosh, grosh. E mic ta grosh. Gianni, ta bo, Giannifer, bo um, cosa ta malu. Bo señal ta malu. Digo sali bo le drenta be. Sí, a ver, un otro hende dale. 18, 22 ta bisa. 18, 22 ta, Steven? Sí. E ta bisa, e zonido di e tokadónan di e arpa i musik, musikónan i tokadónan di fluit i di e trompèt lo no wòrdu tendí mas di bo. Mhm. I ningun trahadó di nan, i ningun trahadó di nan un sorto di arte lo no wòrdu hañá mas den bo, i e zonido di e mulina lo no wòrdu tendí mas den bo. Aha, e ta klòp, e ta zona. Mire. Su luho di arpanan, muzik di su arpanan. Mhm. Ke men, den otro palabra, Babilonia di Revelashon 18 ku nos ta lesando akinan, ta un ta e laga nos bisa e karakteristikanan ta wòrdu haña tambe den e Babilonia antiguo, hopi promé ya, ku esun delaste aki tambe, Babilonia spiritual. Dus nan ta similar i esun ku ta dirigí ta ken? Ken ta dirigí e sistema aki? Pa mas bunita ke ta parse. Satanas, no? Enemigo. Enemigo. Anke ta parse bon, e sistema ta parse di ta traha na fabor di humanidat, pero e nos ta mira kaba ku ta enemigo ta dirigí esaki. Awor, Revelashon no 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 kita fo'i Revelashon 18, danki. Pero djis ku e Isaías 14 bèk, so tin un kos ku a pasa na versíkulo eh, wak, versíkulo 15. Isaías. Sinembargo, lo bo wòrdu tirá abou den Seul, te na e partinan mas retirá di e abismo. Ok, awor ban bèk 18 awor. Versíkulo 22. Sorry, versíkulo 21. Un angel fuerte a kohe un piedra manera un piedra di mulina grandi i a tir'é den laman, bisando, Asina aki Babilonia, e gran stat, lo wòrdu tirá abou ku violensia i lo no wòrdu hañá nunka mas. Ey, ke me e ta klòp ku Isaías 14, 15 yori. Yes. El a wòrdu tirá den abismo. Ok, dus nos ta mirando akinan dikon mi ta bai dilanti patras, patras dilanti. Pasobra Isaías 28, 10 ta bisa nos kiko? Ke ta bisa nos? Dale ba Mergeni, fika bes. A Genesis nte, a Genesis ba. Ela ba, ela kore bai. Isaías kuantu? 28 dies. A kere ta Teo. Da, este, el a, el a, pa 28 dies ta bisa, pasobra ta bisa òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, riba, liña riba liña, aki un poko, ayi un poko. Pero dikon e ta bisa dos bia asina, òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña? Ta keda diferente dos bia? Sí, eigenlijk sí, òrdu riba òrdu. Òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, ayi un poko. Juist, juist, juist. Ke men di, di otro palabra ta un forma di midi. Ok, ora bo ta traha algu, bo ta, bo ta, bo ta midi, bo ta wak pa tur kos ta kana règt, nèchi. Un balanse perfekto. Juist, anto asina ta aki palabra di Dios. Pasobra nos ta bai bin, ku nos wak e sistema aki, so nos tin ku volge. Penkue nos kab'é abou. Ok? Ok, bon. Dus e ora nos haña sa ku Génesis ku nos a lesa hoy, Nimrod i su reinado ta e mesun kos ku Isaías dieskuater, ku e ta mustra nos ku ta diabel su forma di dirigí esaki ta, i ta e meun sistema ta kana drenta Revelashon diesocho ku ta den nos tempu. Keme e sistema babilóniko aki no a muri, no a kaba na nada den historia. Nos no ta mira un un lugá wòrdu yamá Babilonia literalmente, un pais, un nashon. Ok, nos ta mira e nòmber ta kòm voor, pero si e spiritu di Babilonia si ta ei. Bo a ke? Dus, e reino no ta ei komo nòmber, pero si su karakterístika a sigui durante tempunan te den nos tempu. Ok, ban awor bek e ora pasobra nos ta kòrda ku e muhé ta unda e muhé a bai atrobe? Den e efa, den e makutu? Unda a bai atrobe? Sinar. Sinar, juist. Sinar. Korekto. Génesis dies nos a lesa hoy tòg? Versíkulo, nos a kue nuebe i dies, hermana Richeline a rese ora. Ok. Versíkulo dies mi ta bolbe rese, I e kuminsamentu di su reino tabata Babel, Erek, Akat i Kalne na e tera di Sinar. Ke men e reino nan ei, e siudatnan ei ta keda na unda? Na e tera di Sinar. Entonces bo tin mir'é asina aki, e tera di Sinar, lanos pone asina aki Kòrsou, anto bo tin Willemstad. Ok? Bon ya, Kòrsou tin un stad so. Òf akinan na Hulanda bo ta kue, bo ta bisa ok, Rotterdam, Amsterdam, Den Haag. Dus ta mesun kos akinan, Bo tin Sinar, Hulanda, un voorbeeld, anto bo tin Rotterdam, Amsterdam, etc. Dus, den e tera di Sinar bo tin e siudatnan aki. Anto un di nan, e principal, ta Babel. Ok, awor e palabra Babel, mesora nos ta, nos mente ta bai, ok, toren di Babel, ok. Pero awor, Babel originalmente, of na prome luga, ta wòrdu yama òf e ta bini di dos palabra eigenlijk. Bab i el. Ke men di bab ku ta nifiká porta, anto el ku ta nifiká Dios. Dus porta di Dios, òf manera nan ta bis'é na ingles, gate of God. Asina Babel ta representá. Awor, dikon e yama asina aki na promé lugá? Nos tin ku bai bèk pa komprondé ku Noe, nos a kòrda Noe awor a haña grasia den bista di Dios. Noe i su famia a salba den e deluvio, den e den e arka. Anto despues nan a baha bèk abou. Dus bo ta tin un pueblo ku ta teme Dios, tòg? Pero e pregunta ta yori, unda Nimrod a sali ku idea aki? Siendo ku el a bini for di un hòmber ku ta teme Dios. Pero kon bin? Aki mi rumannan. Dus, ora bo kohe Génesis dies versíkulo un, bo ta mira e genealogia òf e generashon. Anto bo ta haña bo di Noé ku ta Sem, Kam i Jafet. Anto asina el a sigui bai te ora Nimrod a bin nanse. Pero atrobe hende ta liber i hende por skohe su kaminda. Lo skohe kaminda di maldat. Ok. Dus awo Sinar ta e lugá, e pais. Ok, ban ku mi ora na versíkulo, sorry, Génesis 11. I nos a bai lesa versíkulo un i dos pa nos por wak kiko Dios a hasi e ora ei. Ok, Génesis 1 i 2. Nos ta bai wak un beki unda Abraham ta keda aki banda. Ok, Génesis 1 i 2. Sorry, Génesis 11. Génesis 11. 1 i 2. Ok, Sí. sigui lesa, pasobra atrobe. E ta bisa. Sí, dal bai. Awor henter tera tabatin e mesun idioma i e mesun palabranan. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na tera di Sinar i a keda biba ayanan. Amen. Tremendo. Ke men? E ku a sigui, en keda te einan, pasobra eigenlijk e muhé ku nos ta buskando ei, ta ki banda nan e ta. Den Sinar. Ha? Kaminda e toren ei a wòrdu traha i banda e muhé a bai. Awor wak awor. Dus e ora ei, dus e toren di Babel, ok, e toren di Babel ku ta nifiká porta di Dios, Babel, porta di Dios, na promé lugá, ok, esaki tuma lugá na Sinar. Awor, e ora ei nos tur sa e historia. Versíkulo tres ta bisa, òf laat mi promé ku mi bai nan, kiko tabata e propósito ku Dios, un di e propósitonan ku Dios a trae hende, hòmber i muhé? Kila bisa nan? Un di e propósito, bai i. Multipliká nan mes. Kiko mas? Kiko mas? No, kiko mas? Ta duna nan outoridat riba bestia, ku nan por hasi kuida bestia, etsetera, etsetera, etsetera. Pero den e parti di multipliká la sigui esei no kaba. Esei no Yena kaba. tera, yena tera. Yena tera. Ke men. Yena tera ku yu. Trabai, keda trabai. Yena tera. Yena bo kas gewoon, tin kaminda di kana wak. Ok, no, pero nan mester a plama riba e tera, tòg? Plama riba e tera, pero kiko Babilonia òf kiko e hendenan na e siudat Babel aki, ok, siudat Babel, kiko nan a hasi? Nan di no, nos ta bai traha un toren, kaba nos no ta bai plama bai niun kaminda, nos ta bai keda situá akinan. I nos ta bai traha un stat ku nos mes nòmber, bo a mira awo? Nan no ke nòmber di Dios, nan ke nan mes nòmber. Anto e ora ei nan ta bai traha un toren ku su tòp ta yega te na shelu. Pasobra dikon nan di wak, Dios a destruí e mundu pa medio di diluvio? Wèl, nos ta keda den nos kondishon, pero nos ta yega na unda? Shelu. Ta ken su karakterístika esei ta? Isaías dieskuater. Satanas, estrella di mardugai. Guys, e ke yega na shelu tòg. Dus esakinan tambe kier a yega shelu, pero ku nan mes nòmber. Nan no ke Kristu, pasobra nan a drenta den e tèmpel, bo ta kòrda? Dos Tesalonisensia, el a drenta den e tèmpel i proklamá su mes komo Dios. Ke e mes ta e Dios. E mes ta Dios. Bo wak e? Ok. Anto e ora ora ku Dios a mira esaki, finalmente Dios di wak den versíkulo sinku, e toren, e ta bisa, e ta bisa, Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo. Mira, nan ta uní, nan ta unu. I nan tur tin e mesun idioma, i tur loke nan kuminsá hasi awor, nada ku nan proponé pa hasi lo no ta imposibel pa nan. Ok. Dus den otro palabra, na e tera di Sinar aki, enanan, òf mihó bisa den mundu, tabata tin un idioma. I na e tera di Sinar aki nan ta tin un meta ku nan kier a logra, esta tra un toren kaminda eigele e ta yega te na shelu, pa asina nan por tin un gobièrnu i un un religion, un sistema di dominio total riba humanidat. Fo'i nan tur kos ta wòrdu dominá, kontrolá. Nimrod su style. Ok? Awor. E ta bisa e ora ei, versíkulo shete, Dios a bisa, Ban laga nos baha bai ayanan i konfundí nan idioma pa nan no komprondé otro su idioma. Oké? Asina Señor a plama nan. Dus awor si nan ta bai wòrdu plamá, pues nan ta ke, wèl awor Dios tin plama nan. Otro amor di Dios pa ser humano. Sí, tòg, apesar di, Dios a plama. Pasobra si, pasobra si nan a sigui, Dios lo mester a, lo no tabata tin otro na destruí nan. Ja. Pasobra eigenlijk hende a wòrdu ko trahá, ora ku mi ta bisa, no ta pa multipliká so, sino tambe pa manifestá e perfekshon i e bondat di Kristu. Amen. Dus na momento ku e ñetu di Noe a Kan a hasi esaki, e hendenan a bai konfia riba nan mes forsa, ku nan, ke men di nan kuminsá pensa nan no tin mester di Dios. Ya. P'esei nan a traha e toren pa, pa Dios no por hasi nunka mas loke ku el a hasi pa nan. Tremendo, tremendo. Bon punto. Bon punto. Dus, eh, sí, juist. Na esei mi ta bin bek riba dje ora nos amplia un tiki mas djarason riba e punto ku a bin kuné, pero ta un bon punto. Dios skibié riba san blachi, pasobra nos ta bin bek riba dje. Dus e ora ei Dios a plama nan, manera Jennifer a bisa hoy, i riba subi fes di henter tera i nan a stop di traha stad. No a sobra nan nada otro, nan mester a stop. Anto p'esei su nomber tabata Babel, pasobra ayanan Señor a konfundí e idioma di henter tera i for di einan Señor a plama nan riba superfisie di henter tera. Ok. Awor, ki ta pasa? Um, e siudat aki aña un, sokora bon, promé e no tabata konfushon. A mira di kon a kue e nifikashon dje nòmber promé? Paso aki el a bira konfushon. Mes mes. El haña nòmber konfushon mes mes. So promé e tabata wòrdu yamá kiko atrobe? Porta di Dios. I awoki e di dos nòmber òf di dos nifikashon ku el a haña ta konfushon. Dus e tabata bon promé, òf el a kuminsá bon, mihó bisa, bai kaba bira konfushon. No lubidá esei. El a kuminsá bon, kaba bira konfushon. Mesun kos ora ku bo studia e e shete iglesianan den Revelashon tres, bo ta mira te iglesia di Dios a kana, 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 pero na un dado momento e iglesia a korumpí. Pero nos ta bai wak algu hopi bunita awe, pasobra mi mi no por kue tur tur kos awoki, pasobra ta bira muchu hopi. Pero mi ta djis duna bo un tip ku den Revelashon tres tambe e koi ta bin dilanti di e shete iglesianan. Bon bon, pero na kaminda korumpí. Pero e bon ta ku fo'i dje korumpí ku e iglesia korumpí, kiko Dios ta saka semper? Kiko Dios tin semper? Un remanente. Un remanente. Juist. Si bo tin e Romano, Romano 12 si mi entera, bo tin e ideanan. No lubida e remanente. Hopi bon punto hermana Aishel, e remanente bo ta ahí den. Awor, Dus ahí nos un kaba, so nos tin ku djis kaba i diskubrí Sinar, pa nos wak e muhé, pa nos yega na Abraham. Anto einan nos ta bai terminá e lès. Ok? Bon. Dus e ora ei Dios a hañ'é ta plama nan, i e di dos nifikashon di e nòmber Babel a bira konfushon. Ok. Dus awor, e ta wòrdu bisá ku ta na tera di Sinar. Ok, ban awo i ban wak unda Sinar realmente ta. Ban kuminsá na Daniel kapítulo unu, versíkulo un. Ken por lesa? Unda Sinar ta keda? Unda e muhé a bai? Kua muhé Zakarías ta papiando di dje akinan? Daniel unu versíkulo unu. Daniel unu versíkulo unu. Sí. Ta bisa, Den e di tres aña di e reinado di Joakim, rei di Juda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. Oké, oké. Anto e ora ei, sigui ku e versíkulo dos. Dos ta bisa, I Señor a entregá Joakim. Hermana Nela? Ablief? Ken rei di kiko Nabucodonosor ta? Rei di Babilonia. Ok, versíkulo dos. Ok, versíkulo dos ta bisa, I Señor a entregá Joakim, rei di Juda, den su man, huntu ku algun di e artíkulonan di uso di e kas di Dios, i el a hiba nan na tera di Sinar, na e kas di su dios, i a pone e artíkulonan di uso den e lugá di warda tesoro di su dios. Ke men di rei di Babilonia ta na kua tera e ta? Sinar. Sigur nos a kuminsá haña hende awo. Unda Sinar ta e ora ei? Nos a bira ele? Nos a kuminsá haña. E ora ei Sinar ta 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 unda ki ta ki unda unda Nabucodonosor ta e ora ei? Na kua? Babilonia. Na Juda. Na Juda. No, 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 wanta, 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 wanta. Tin rei Juda, Nabucodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalem. El a bin Jerusalem. Roba. Sinar ta keda den Babilonia. Segun m'a komprondé kiko bo ke bisa. Oh, praat eigenlijk Unda bo ke bai? Bon. Ja. Contrale. Die contrale. Babil, ah, juist. Wanneer samen is Om, omgekeerd. Anto. Ja. Juist. Den Haag te keda, den Hulanda. Ja. Den Den Haag. Ja. Ok, tremendo, nos a capte. Ke men di, nos bole bai bek, so meten wende bisa yo Huda, pero nos bole bai bek djis pa nos corrigi e parti, versículo 1. Den e di tres aña di reinado di Joaquim, rei di Huda. Ke men Joaquim ta rei di Huda. Pero ke a pasa ku Joaquim? Joaquim a wòrdu entregá. Den man di Nabucodonosor, to? Ke men di a kapturá Joaquim, el a wòrdu hibá e ora ei preso òf komo koutivo na Babilonia. Ok, tremendo. Awor, nos un kaba, pasobra nos tin ku wak ta kiko a pasa ku Abraham. Su kòrda bon, Noe a sali, ok, komo un ku ta kana ku Dios, un hòmber hustu, un hòmber ku ta kana ku Dios, foi su jefe, su desendientenan, Nimrod a bini, e nan tabata bon bon, Babel, porta di Dios, pero e porta di Dios a kambia bira konfushon, ok, pasobra nan a buta Dios un banda i a proklamá nan mes komo Dios, ok, anto e ora ei nos a komprondé ku e muhé na tera di Sinar ta sintá un kaminda den Babilonia e ora ei. Bo a ke? Anto p'esei nos a bai Revelashon diesocho komo promé kapítulo, kaminda Dios ta yama pa sali for di Babilonia, versíkulo kuater, pasobra dikon? Pa bo no partisipá den su pikánan i risibí di su plaganan. Bo a ke? Ta p'esei Dios ta yama pa sali afó. Oh, wow. Ban e ora ei, no. Wanta un ratu. Ban ku mi Génesis diesdos promé. Bo ta un kon na Daniel ei. Nos ta bin bèk na Daniel kapítulo dos. I ban wak kiko a pasa ku e patriarka Abraham promé. Sí. Pone de app mi kinana aki. Sí, nos ta bai kue, no. Génesis diesun, mi sa si tin un hende ku por lesa di bintiseis bai te trintidos. Génesis diesun. I tempu ku Taré tabata tin shetenta aña el a enkargá Abraham, Nakor i Haran. Awor esakinan ta e generashon di Tare. Tare a engendrá Abraham, Nakor i Haran, i Haran a engendrá Lot. Anto Haran a muri durante di bida di su tata Tare na e tera di su nasementu na Ur di e kalde e kaldeonan. Ok, ok, wara un ratu, ke men no lubida pida versíkulo binti i ocho ei, nos ta bin bèk riba dje. Sigui numa. I Abraham i Nakor a tuma esposanan pa nan mes. Nòmber di esposa di Abraham tabata ta Sarai, i nòmber di esposa di Nakor tabata Milka, yu muhé di Haran tata di Milka i Iska. I Sarai tabata steril, e no tabata tin yu. I Taré a tuma su yu hòmber Abraham i su ñetu Lòt, yu hòmber di Haran, i su suegra Sarai, esposa di su yu Abraham, i nan a sali bai huntu for di Ur di e kaldeonan pa bai na e tera di Kanahan, i nan a yega Haran i a keda biba ayanan. I e dianan di Tare tabata 205 aña, i Tare a muri na Haran. Oké, tremendo. Oké, oké. Dus eigenlijk unda Abraham tabata ta akinan? Si, ta bira e pregunta awor. Unda Abraham tabata ta? Unda e ta biba? E ta bis'é, Diana fuera kabi les'é. Oké, Mateo. Na Ur, na Ur di Kaldeo. E kaldeonan. Oké, esei ta versíkulo 28, toch? Paso, no, Haran ta un, un hende ta, ku a engendrá Lot. Juist, dus Ur di Kaldeo. Oké, Ur di Kaldeo. Tremendo. Awo, um, dus, dus Abraham, su tata, i sowieso Abraham a nanse, dus Abraham tabata biba na Ur di e Kaldeonan. Awo, unda ku i ta keda eigenlijk? Unda ta keda? Ta hopi importante pa nos sa unda ta keda. Ok, dami kue rapidamente. Kede nanan, ban kumi Daniel 2. Of no, prome ku nos bai Daniel 2, laga nos kue Hechosnan 7 2. Ban kumi na Hechos 7 2. I nan nos ta bai bruha mes mes. Hechos 7 2. Pero nos ta bai klara mesora bek, si. Debe ser? Sí? Quiere ser? Hechos 7 2, debe ser harto. Hechosnan 7 2. Lese numa, Steven? Sí. Ok, e ta bisa, e ta bisa, um, i el a bisa, Boso, rumannan hòmbernan i tatanan, tende mi. E Dios di gloria a paresé na nos tata Abraham, tempu ku e tabata na Mesopotamia, promé ku el a bai biba na Haran. Ok, dus e ora ei keda? Sí, sí, tambe tu sta, sí, pero tin un hòmber ku yama Haran tambe. Sí, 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 tambe bèrdat. Awor, dus aki nan a bisa Abraham tabata biba na unda? Mesopotamia. Promé ku el a bai Biba na Haran. Ok, kua ta bruha hende aki. Sa bo, e ta na Mesopotamia, pero nos no a lesa den e den Génesis ku e ta na Mesopotamia. Pero si nos a lesa, òf si nos ta bai lesa anto, ku e ta bai Haran. Ok, laga nos wak un rato aki nan, versíkulo Laga nos kohe versíkulo 5 di Génesis 12. No, no, nos kohe versíkulo 4, sí, dale no. Asina Abraham a sali bai manera Señor a papia kuné, i Lot a bai kuné. Awor Abraham tabatin 75 aña dia ku el a sali for di Haran. Ok, juist. Ke men aki nan ta bisa, Abraham ta di 75 aña ora el sali fo'i Haran. Dus, segun Hechosnan shete dos, unda e tabata promé? Mesopotamia. Mesopotamia. Juist. Pero nos a lesa na versíkulo 28 ku unda e tabata ta? No, versíkulo 28 di Génesis. Haran. Haran. Ur di Kaldeo. An promé, sí, sí. Ta kua ta kua awo? Mesopotamia. Awel Caldeo. Bon, Lucas ku a skibi Hechos ta gaña ta gaña, ta brua la brua. Of Moises ku a skibi Genesis ta brua ta brua. Ta kua ta kua, ken ta ken awor? Ok, no lubida, Ur di Caldeo of, di otro palabra, Mesopotamia. Ok, ban ku mi Daniel dos. Importante mi ruman, bo sa dikon nos ta studiando e kòki? Laña pone asina aki promé ku nos lesa Daniel dos. Dikon mi ta kue tur e partinan aki? Paso no lo bira título dje tema, Dos gai ta kanta den un kouchi, un di pas e otro di guera. Bo a ke? Sí, un di pas, un otro di Daniel dos nos ta bai. E unidat di pas apóstata i e yamada pa Abraham sali for di Babilonia. Wak, nan e pone asina aki, Tin un pas falsu ta sirkulá eigenlijk den e pueblo di Dios. Ok, anto lokual ku ta sosodiendo awoki, awe mi no ta bai mustra e video, djarason mi ta bai mustr'é. Lokual ku ta sosodiendo ta ku nan ta hibando asta nos pueblo adventista den un, laga nos siña den un pas. Pero ora ku bo komprondé ken e muhé ta ku ta sintá den e makutu, bo ta komprondé ku e muhé ei nunka por deseá pa tin pas berdadero. Ke men, den otro palabra, nan ta hinkando nos tambe komo pueblo adventista di shete dia, hibando nos tiki tiki seka e muhé n'e makutu ei, den e makutu. Anto p'esei nos ta studiando e koki pa nos komprondé awe ku maske kiko nan bisa nos, nos tin ku komprondé ku den e makutu ta maldat tin. Ke maske kon bunita nan his'é na tera, meimei di shelu i tera, den dje maldat ta keda. Nos no por uni ku e muhé den makutu ei. Ta p'esei nos ta studiando pa wak unda ta. Pa un manera so bin un otro muhé nos por bisa, ah oke, nos por kijk door vinger ku ya e otro muhé e por kombertí. Bo wak e? Pero e muhé den makuti lo no kombertí paso Beibel ta bisa nos kaba ku su destrukshon ta seka. Dus nos no por kere. Oke, asina ta stay tuned pa djarason awor, pero oke, nos ta butando e base. Daniel dos, ok, versíkulo dos. Atrobe, Hechos, sorry, Génesis diesun 28, Abraham tabata na Ur di e kaldeonan. Ok, versíkulo dos. E ora ei rei a duna òrdu pa yama e magonan, e magonan, e astrólogonan, e hasidónan di bruha i e kaldeonan pa splika rei su soñonan. Ok, ke men wanta un ratu. E ora ei, Nabucodonosor ta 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 rei di Babilonia ku ta na e tera di Sinar. Anto na e tera di Sinar ken nos tin akinan? Kaldeonan. Nos ta mira el? Dus tin kaldeonan na e tera di Sinar. Ok, ainda tin mas versíkulo, pero ta nada, laga nos skohe mas tu mas. Um, laga nos skohe mas ta unu. Génesis diesinku shete. Génesis diesinku shete, djis pa nos a lo menos tin dos versíkulo ku ta papia meun ko. Génesis diesinku shete. Pasobra Daniel a bisa hoy ku tin kaldeonan meimei ayanan. Yori, Génesis diesinku shete. Anto el a bis'é, Ami ta Señor, kende a saka bo for di Ur di e kaldeonan, pa duna bo e tera aki pa bo heredí. Ok, juist. I a saka bo for di Ur di e kaldeonan. Cuantu rato el a bai bek atrobe. Anto el a bis'é, Ami ta Señor, kende a saka bo, e versíkulo ta duidelijk, no? For di Ur di e kaldeonan pa bo pa duna bo e tera aki pa bo hered'é. Ke men fo'i unda Dios a saka Abraham? Ur di e kaldeonan. Den otro palabra, fo'i unda el a sak'é? Segun Revelashon 18, 4. Babilonia. Babilonia, Babilonia. Juist, nos a mira awor. Ke men Dios a saka Abraham fo'i Babilonia. Nos a mira awor. Kuma hopi bia nos no ta sa. Mi ta bo kompara ketu ku Dios a hasi un yamada na Abraham. Kora bon, e yamada di Revelashon 18, 4 no ta pa no a tuma lugá pa nos tempu so. Ta fo'i prinsipio Dios tabata sakando hende for di konfushon. Bo a mir'é? Anto Dios a yama Abraham. Ban bèk kapítulo 12. Ban bèk 12 di Génesis, versíkulo 1 te ku 3. Awor Señor a bisa Abraham, Sali for di bo tera, for di bo famianan i for di kas di bo tata. Bai na e tera ku lo mi mustra bo, i lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo, i hasi bo nòmber grandi, i lo bo ta un bendishon. I lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, i esun ku maldishoná bo, lo mi maldishoná. I den bo, i den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. Ok, awor ke bo densia bo di Abraham. Asina Abraham, versíkulo 4, a sali bai manera Señor a papia kuné, i Lot, ku ta su subrino, a a bai kuné. Awor Abraham tabatin 75 aña dia ku el a sali for di Haran. Wak, Abraham, den otro lès, ya rason, Lo mi bay kue, Dios a hasi mas ku un yamada riba Abraham. Esei mes ku Abraham a bai Egipto tambe. Egipto, te kòrda ora el a gaña ku su esposa. Sara tabata su um, ruman ku ki eigenlijk tin gaña 100%, pero ta gaña, el a gaña tòg sí. Te e rei di Egipto a haña un soño ku Mike abri. Asina nos por djis ser'é. Mata ku a Mike. Ok, sí. Dus, finalmente rei a haña un soño, despues el a bisa, Bo a gaña mi, ok, el a laga Abraham bai. Pero Abraham ta tin miedu, pasobra el a pensa ku lo e mat'é i keda ku ku su muhé, su esposa. Ok, dus ki ta pasa akinan, mi rumannan? Dios a yama Abraham pa sali for di Babilonia. Nos a kapt'é, anto esei ta idea di di awe tardi, pa nos komprendé ku for di e tempu ei ya Dios a hasi un yamada pa hende sali for di Babilonia. Un iglesia ku tabata bon bon, Noe, bon bon, e iglesia bon, el a baha riba tera, ki Noe a hasi promé kos? Lanta un altar, ofresé sakrifisio, bon bon. Pero despues e mes for di e mesun iglesia ei berdadero a sali un otro taki ku a bira konfushon. A mir'é? Pasobra e konfushon tabata den promé ku deluvio, p'esei Dios mester a destruí. Mi no ta bai den tur detaye, so djarason mi ta bai ku e. Pero einan bo ta mira Dios a sera un iglesia bèk. Pero kiko enemigo a hasi? Bole sa ku un taki, el a bole logra korumpí. Anto a bin dos iglesia atrobe. Bo a ke? Tremendo. Dus, dos iglesia atrobe den Génesis 10 bin ariba, pero for di e iglesia di Babilonia ei, Dios a saka un hòmber ku a bira tata di fe. Bo a ke? Ta p'esei nos a kue, um, ke ta atrobe? Juan 10. Bo ta kòrda? Tambe mi tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki, pero nan tambe lo mi tin ku yama i lo bira un trupa i un wardadó. Ke makiná e wardadó ta, ta Dios, e ta yamando Abraham for di e kurá, otro kurá, pa bin serka dje pa bira un trupa i un wardadó. Wak awor, Pa nos por yega den recta final, lei wak, mi ta tin cu mi ta kere cue tog a lo menos un cita. Lei cue un cita. pa mi kompartí ku rumannan. Anto i den nos ta bai, nos ta bai um, klausura. Ane wak ku mi ta haña e sita akinan. Um, so wak, hopi vervelu, hopi vervelu e koki ta. So Abraham mester a bandoná ken? Versíkulo, famia. Famianan. Tata. No ta kòrda bon, Babilonia ta un lugá ku rikesa. Un lugá kaminda nan a inventá, ta nan a inventá kas riba otro, traha kas. Dus nan nan arkitektura ta úniko di Babilonia. Ta p'esei mes ora bo wak Babilonia, ora ku e rei a subi para riba su palasio, e dia sinki ta esaki ta e gran Babilonia ku amo a krea. Bo ta kòrda Daniel kuater? Sí. Si el a halsa su mes, anto e ora e Bijbel ta bisa bo, mesora e angel a bin i el a deklará soberania. Anto mesora el a wòrdu, el a haña mente di un bestia, el a wòrdu hibá shete aña largu pa pa den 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 mondi. Ok? Despues el a bin bei bèk. Anto ke a pasa? Nan tabata pensa dor di nan orguyo, nan arkitektura, nan, nan, nan rikesa, nan tabata pensa ku no, nada no por pasa. Pero tòg Dios a proklamá ku despues di Babilonia ta bin Medio-Persia. Dus, e murayanan no por a tumb'é, pero sí nan a desviá e riu Anto yori e awa a seka, manera di bisa bo den Revelashon, e awa a seka, anto nan a pasa bou di e muraya, drenta, i nan a mata Belsasar. Nos ta kòrda ku spada. Anto yori nan a konkistá Babilonia. Ok, awor, unda nos tabata bai atrobe? E sita. Ok, laga nos kohe e sita, anto nos ta bai rònt af di e sita. Nos ta mir'é? E yamada di Abraham. Wak ke ta bisa ho. Despues di e dispersion, ok, e palabra esi mi no tin fo'i kab'é awor aki na papiamentu. Dispersion, ok, despues di NEO, e yamada eigenlijk of e dispersion for di Babel, of e idolatria di Babel, a bira eigenlijk konosí eigenlijk of universal mihó bisa, el a bira universal. Anto el a bisa i Señor finalmente left the hardened trans el a laga e e transgresornan eigenlijk pa sigui nan mes kamindanan malu. Pero el a bisa mientras el a skohe Abraham for di e liña di Sem. I el a hasiel un wardadó di su lei, dus un hende ku ta warda e mandamentu di Dios pa e generashonnan futuro. E ta bisa, Abraham a krese meimei di e superstishon i, manera esaki ta bisa, eigenlijk paganismo mihó bisa, heteonan, el a, el a, el a lanta den paganismo, Abraham, su tata tambe. Anto e bisa, asta su tata, eigenlijk dus kas di su tata, di kual by whom the knowledge of God, dus kaminda e pasobra kòrda bon ainda e palabra di Dios ta tei, pero meimei dje palabra di Dios ta tin tambe, kon se bisa koe? Paganismo. Anto e bisa, were yield to the sea, dus nan tabata nan a wòrdu òf nan a se yield atrobe, dus nan a kai òf nan a bai mei eigenlijk ku e influensia seduktivo ku tabata rondoná nan. Nan ta bisa nan tabata kiko? Ki nan tabata hasi? Sirbi otro diosnan en bes di Jehová. Pero e fe berdadero no tabata wòrdu òf nan a bisa Dios lo no lag'é bai pèrdí. E ta bisa Dios a òf semper Dios a preservá kiko? Awor ata e palabra di mi hermana Aishel ki Dios a preservá semper? Remanentenan. Juist, un rema. Un remanente. Pa sirbié. Bo wak dus den tur e konfushon ku otro dios, ku ídolo, ku ko Dios a saka Abraham fi tur e bombòshi. No wak? E ta bisa Adam, Set, Enok, Metusalem, Noe, Sem, un liña inkebrantabel. E ta bisa, Hath preserved from ages, kimen Dios a preservá esaki di edatnan, òf, sí, edatnan pa edatnan, sí, el a pasa over, juist, di generashon pa generashon, pa revelá su, su boluntat. A mir'é? Dus the son of Tera, e yu di Tera, a bira un, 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 ja, un heretario, heredero eigenlijk di e, e, sí, confiabel, santu, santu mandato, sí. Idolatria invited him on every side, dus tur banda e tabata mira idolatria, tabata at, pa, pa, pa busca modo di hañ'é, no, p'e cai den nan. pero tabata en vano, fielmente meimei di e esnan infiel. No, faithless, esnan sin fe. Ah, ok. Ja, na ingles ta bisa faithful among the faithless. Uncorrupted by prevailing apostasy. E ta bisa he steadfastly adhered to worship of the one true God. Mire, manera Salmo ta bisa kinan, The Lord is nigh unto all them that call upon him, to all that call upon him in truth. He communicate his will to Abraham and give him a distinct knowledge of the requirements of his law and the salvation that will be accomplished through Christ. Ok. Delegete. Steven, mi por a bisa algo kortiku? Paso Steven ta buska e e nifikashon di e palabra wey dispersion. Dispersion ta nifiká verspreiding. Ok, sí, juist, sí, ta klopt. Danki. Dus despues di e e verspreiding, e plamamentu for di Babel, idolatria a bira eigenlijk universal. Danki mi ruman Nela. Ke men di di otro palabra mi ta want'é aki nan e otro pidanan ta hopi bon, pero mi ke lag'é so sa episode dos. Djarazo, e kos tin ku sigui. Amen. Mi tin un pregunta toch ainda. So den tur papiamentunan, unda Sinar ta keda eigenlijk? Juist. Sinar, manera bo bisa bo ei, Sinar ta e e e ke men bo tin el e tera Sinar. Eigenlijk awoki, laat nos pone awoki e bo ta yele ta keda Irak. Oh. Awoki den tempu den den nos tempu awoki Irak Bagdad. E banda ta. Con eso Babilonia mes como nashon no t'ei. Oh. Osea, ora bo a bin medio Persia, bin Grecia, Roma, despues el a dividi. Pero karakterístikanan tur di Babilonia antiguo a preservá te awoki. Oe? Dus den un sentido spiritual Juan ta kue den Revelashon diesocho ku ta Babilonia eigenlijk su su karakterístikanan den nos tempu aki. Dus, e tera grandi, siudat grandi di Babilonia, keda na Sinar. Hey, era bo mic. Sí. Sí. Anto, Mesopotamia, Mesopotamia, mi djis kue pa nos mira, anterior mi djis bot'é riba screen, djis pa mi hasi esei kla. Nee, wak. Djis bot'é riba screen pa nos mira. Ok, laat mi kue asin ki share aki na asin. Nos ta mir'é tòg? Sí. Sí. Dus aki nan bo ta mira, ta bisa bo, Hoy hablaremos de Mesopotamia, la cuna de de la civilización. Fueron los primeros en desarrollar la agricultura, agricultura, el comercio, la escritura, sí, dividieron el año en 12 meses, establecieron un sistema de medición y medición y pesaje. Pero abou, e ta bisa Mesopotamia, o Mesopotamia, significa tierra entre ríos. Bo comprende? Dus entre Tigris, dus e, e riu, i Eufrates. Sí, awor la mi kue djis un tiki mas, e ta bisa bo, mina, sí, akinan. E bisa bo, en medio de los que ahora es desierto, Babilonia floreció para convertirse en una ciudad influente y centro de la civilización Mesopotamia durante miles de años. A mire? Dus e ciudad, wanneer nos a reza den Hechosnan 7:2, dus e ideanan bo bisa, bo tin Babilonia como un stad. Esei la bo bisa bo ei, na tera di Sinar, e promé, nos a reza Génesis 10, e promé tabata Babel. Pero tur ta keda na unda? Tera di Sinar. Nos a mira awor, ta pesey mi a bisa awor, bo tin Den Haag, Amsterdam, pero tur ta keda den Hulanda. Mira? Dus asin, si, nan ta ciudad. Ate aki, aki nan a mira National Geographic, e ta bisa bo, así fue Babilonia, la gloriosa capital imperial de Mesopotamia. Nos a mira abo? Ya nos a mira unda Abraham a bin, na e tera di Sinar, Mesopotamia, manera Hechosnan 7:2 ta bisa. Dus loke Lucas a skibi ta kuadra perfectamente ku loke Moises a skibi. Dios a yama Abraham pa sali for di idolatria, for di Babilonia, for di konfushon. E hib'el na Canaan. Bo a ke bo? Anto mesun go ku nos awe, Dios ta yama hende for di Babilonia pasobra e ke hiba hende na Canaan celestial. Amen. Ok, ok. No dal henter un ronchi pa nos por Amen. ku kiko, pasobra e muhé nos un kaba ke muhé. Djarason nos ta bai si ke muhé mes mes. Pasobra nos haña sa ke muhé ta un muhé idólatra, den dje tin maldat, den dje tin ídolo, idolatria, paganismo, anto e ta e ta na kua tera? Babilonia, pero den e kas. Semiramis? No, nos ta bai tòch Semiramis tambe, otro otro djarason awor. Ah, Ok, tambe ta un diosa. Huntu ku Nimrod. Nimrod ta un hende gewoon. Ja. Pero na, ora el a muri, el a hasi nan ador'é komo un dios. Dus el a bira un dios falsu. El a bira un dios falsu. Anto bo ta tin Tamuz tambe, ku nan tabata adorá yen dios mas. Ta masha hopi men nan ta. Pero ta tin e prinsipalnan, no? Bo ta tin Tishra, deme atrobe. Tishri, ota kiko tambe ta ta un di e diosnan prinsipal. Tambe ta ta di nan eigenlijk. De Sí. brother Steven, si mi por bisa paso Nimrod, eigenlijk Nimrod, e ta bin dilanti paso ta e ta esun ku a organisa tur e trahamentu di Babilonia. Anto ora nos bai mira, Dios yuda nos, paso nos tin ku kòrda riba e e Babilonia spiritual, komo ne brother a bisa ei, Dios bendiciona brother awe mi paso brother trese tur e e nòmbernan pa nos por mira kon nos a wòrdu yamá for di Babilonia. Ántes e ta ta personal, awor aki nos ta spiritual, pero nos sa e nòmbernan, anto nos por ta den e Babilonia, pero spiritualmente nos tin ku sali for di e Babilonia. Anto pa nos por ta e remanente ku Dios ta rekerí di nos. Pasobra Abraham no a mira patras ora Dios a yam'é. El a bai laga famia ku tur. Anto el a bai, bai riba medio di fe, kere riba e palabra di Dios. Anto awe nos por papia di tata di fe, kual nos ta sigui. Brother Steven, Dios bendiciona bo ku bo kas, ku bo famia, ku tur. Anto ku Amen. grabashon hoy, tur e nombernan. Bendicion. Amen. Amen. Danki, brother. Sí. Sí, ke men nos Brother, ta kuantor brother te programa Djarason, brother Steven? Mi ta bai anunciele, mi ta bai anunciele pasobra mi ta kere shetor nei, mi ta verwacht de ora nei si, mi ta kere tur hende lo a sali for trabou kiko nei, de ora nei nos lo ta lose. Amen. Bon, brother, sí. Ok. Mi por Un remarco Cos riba chikito. loke um, Oh, loke hermana Aisha la bisa awor ei, e Babilonia no tin ku wòrdu saká solamente for nos kurason, tambe tin wòrdu saká, ku men nos tin ku saka nos kurpa tambe for di e Babilonia, pa e plaganan no touch nos, manera Bijbel ta bisa. Ta dos tin. Sí, sí, mi ke men. Aha. Awor, e Asina mi mi ke, ja. Sali for Babilonia, no? E ta nifiká um, tambe gewoon laga bisa e laga bisa e nan ku ta den um, religionnan um, otro religion ku no ta kumpli ku Dios su boluntat. Esei Por ta mes. nos tambe. Por ta nos tambe tin su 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 kon ta bisa? Ai su eh, mi ta kòrda e nòmber awor aki. Su konan ku nos tambe ta hasi. Sí, sí. No, sí, juist. Maar Nan te bisa, Right? pasobra Su palabra, Bijbel mes te así va. bisa ku nos kondishon ta deplorabel. Pero Sí. e parti aki ke men di sali fe wak, pasobra tin hende ku ta bisa, am Hesus a bisa sali fe di e siudatnan grandi, nan ta piki kos bai, despues bo ta mira nan bèk. Dikon? Pasobra ora nan a bai, e Babilonia den nan kurason sali. Dus tantu bal bo bai, anto e Babilonia no sali. E Babilonia Amen. Amen. bo kurason, anto bo tin ku saka bo kurpa tambe for di den dje. Bo tin su Awor kon ta bisa? Stephen ta konta Sensa e tin bo tin su ta kòrda palabra ora mi kòrda mi ta trese manera ta ta kòrda awor. Abso rumannan pasobra ora ki eigenlijk brother Stephen si mi por bisa ta spiritual no anto si bo mente si bo sali anto bo mente keda aya den nan bo no a sali Amen. esei ta tur e kos Edmira, mentalmente bo mester sali afó sali Edmira, afó mi pueblo. mi por a bisa algu? Edmira, mi ke sa, um, por ta bo tabata ke men di cara, cara, característica? Cara. Sí, pero e palabra a veces ta ahí. Wak, pasobra nos ke men, no? E ta bisa riba Babilonia, Babilonia ku su, ku su, ay Señor, e koño ta bini na mi mente. Pasobra Babilonia ta significa tur e konan, nos ta trese un bia, e, e, e konan ku bo ta adora na kas ei, hien kos e por ta, e ta referí na Babilonia. So hende Sí. ke men sali for doktrina falsu, so doktrina falsu tin su, su tin varios kos mas ku mester sali kuné. So por tanto nos tambe ta, nos tambe ta den iglesia korekto e, pero nos tin kosnan ku ta karisiá òf nos tin varios kos mas. Mi ta kòrda e por awor aki, pero ya, un asina, un, un mi kier ilustrá algo asina. Babilonia den nos kurason ta nifiká buta Dios na promé lugá i solamente Dios. Amen. Adorashon na Amen. Dios Amen. total. Glorifikando Dios den tur kos ku nos ta hasi, na kas, den famia, den yu. No butando yu ni kasá, ni mama ni tata dilanti di Dios. Esei e ke men ni. Tin un versíkulo den Beibel ku ta bisa esaki duidelijk. Ken Amen. ku buta mama, tata, yu, ruman, famia, mi dilanti no ta digno di mi. Juist. Esei ta Amen. Anto signifiká Abraham tin a Babilonia bira den bai kurason. laga tur. Juist. Abraham a bai laga tur. Asina mes, juist. Ja, manera bo sa bisa, Sandra ta bisa hoy um, idolatria, Edmira. Ta ku esei? Dios yuda nos. Idolatria ta. Na bisa idolatria, mi sa ku esei bo ta ke men, esei na bisa ki nan, na li por ta esei bo ke men. Pasobra manera Sandra ta bisa, idolatria ta bira so tur lokual ku ta na lugá di Dios ta idolatria, no tin otro palabra. Nan tin nòmber, pero e ta bira idolatria. Òf bo ta ku Dios òf bo ta kontra Dios. Anto kontra Dios ta bira idolatria. Amen. Amen. Mandy, por por rond af, nos a kaba yori na Génesis 12, versíkulo 1 te ku 3. Kaminda Dios a su yamada, ruman ta kere ku aki ta fásil. Pa Abraham por a sali, el a sali sí, pero e tabata fásil. Su kòrda bon, kas di su tata, su famia. Su E koi ta E ta rekerí un fásil. fe. E koi no ta E ta fásil. fásil. E koi mi tambe ta pensa hoy, pasobra tin E bia koi nos ta ta papia rekerí de bèrdat manera kos ke ta fásil, pero e no ta fásil. fásil, pero no ta fásil. E koi ta rekerí di un fe, no? Un fe Amèn, amèn. totalmente Amèn. siegu den Dios pa P'esei bo nan por tene tata hasi di e fe, kos. tòg? Juist. P'es, ya. Anto, anto, um, brother Steven, si mi por bisa un pida tambe ku nos por bai na dje bek. Abraham un sali kompletamente konbertí, no? Pasobra brother Steven a toka e parti kaminda ta bisa ku el a gaña ku su kasá ta su ruman. E no a gaña, pasobra e ta medio ruman. Pero e engaño tabata ta un engaño di miedu pa e no wòrdu matá. Anto einan e ta bira algu otro paso ta Dios a yama bo. Anto ta p'esei e rei a haña plaga. Anto e rei a bis'é, Kiko e kos ku bo a hasi ku mi aki? Paso e mester a konfia Dios. E no mester ta tin miedu. Anto el a tene miedu bisa Sara ta su kasá, pero Dios a revel'é, anto kuida e rei tambe. Amèn. Bo sa kiko kaminda mas Dios a bisa Abraham, No teme, mi ta ku bo. Bo komo e ta tin miedu, kora bon, anto mesun kos awe ora Dios saka hende fo'i Babilonia, literalmente, plus nos tin sali spiritualmente, pero tin be e miedu ta ei. Paso, kora bon, Babilonia ta duna bo, lanos pone entre komillas, di kome. Einan bo salario ta, einan bo kas ta, einan bo uitkering, einan bo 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 toeslag, einan tur kos ta den. Ami ta bisa, ami ta bisa si ne kita un e fe ta wòrdu, e fe ta wòrdu pone na na prueba. Ta p'esei awe Hesus ke hasi nos fe mas grandi pa sa laga nos pasando den kosnan pa nos por eksperensiá ken Hesus ta ke por hasi pa nos por pasa den esnan grandi. Ami ta bisa asina. Si korekto, so kòrda bon, e Babilonia ta bay hiba nos ku nos no kumpra ni bende. Sigur. E menti nada ta bay hiba. Revelashon diestres, esei nos ta bay tochi despues. Pero ta ella ta bay hiba, pero ta rekerí un fe di Abraham pa sali fo'i dje sistema. Anto Dios ta mustrando nos ku e sistema ei ta bay hiba nos tòg un kaminda ku nos no por kumpra ni bende. Ke men di, e ta, si bo wak e bon, ta mihó bo sali kompleto numa. Asina mes. Ta ku mi di un pia den un pia afó. Amen. Sali E ta kompleto. un fe inkebrantabel. E ta un fe inkebrantabel. Ke un fe, un dependensia total riba Hesus awor. Juist, ja. Anto, anto Hesus a stipulá tambe kon nos por a, e bo sa kon dushi e e, Hesus a stipulá den su palabra kon nos por yega n'e fe ei. Pa Amen, medio di amen, obra, Jennifer. rumannan. Juist, ja. Sinta ketu den kas, bo nunka bo ta yega na e fe ei. Si ku Amen. bo ta traha pa Kristu, bo ta mira kosnan ta regel, wòrdu di regel, wòrdu hasi bo dilanti sin bo mes a saka un dede, pa medio di un orashon so ku bo a hasi. Anto asina e fe ta krese. Amen. Pero mi, mi ruman Jennifer, bo sa unda e ta kuminsá mes, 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 mes? E bo ta obra sí, pero bo tin ku sali pa medio di fe. Anto, pa bo por haña fe, bo mester pasa tempu, pasobra manera awor aki, si nos no ta lesa, si nos no ta komprondé kiko Dios ta bisando, si nos no ta reuní manera nos ta reuní, es tu studia e Palabra di Dios, p'e Spiritu Santu por haña lugá den e kurason pa bo por haña konfiansa, so ta konfiansa bo haña den Dios. So ta atrabes di su palabra so nos por haña, so su palabra ta e mes den persona. Anto e ora ei bo ta bisa, hey, mi ta go for it. Kiko ku pasa mi ta bisa manera Job, mi Redentor ta biba. Pero Dios tin ku hiba nos na e standarte ei. Amen. Tremendo, tremendo mi rumannan. Ke men di Amen. ora nos mira kinanan pa nos por sera. Um, tin un teksto, ya, otro bia mi ta beu aku mi ta en sita ei. Pero tin uno e ta bisa bo ku enemigu ta wanta nos dor di e, e ta bis'é na ingles, lei wak djis ku mi pon ele, so mi no ta kòrd'ele na spañó. Uh, lei wak. Paso e ta wanta nos den den e sírkulo familiar. Lei wak ke ta haña ku ei. Um, kisa mai un ko, un pida un ko ei. Una mes. I e ta usa e sírkulo familiar ei òf òf algu pa tene bo pa bo no dal e stap. Um, na haña wak si mi ta haña. Anto tin un kaminda, hermano bai bisa tambe, uh, tin un kaminda ta bisa bo, hermano bai bisa ku e ta, wak ku mi ta haña esaki. E kaminda ku diabel ta duna salaris, duna promoshon di trabou, subi bo salaris, hasi tur e konai pa bo keda den Babilonia. Ok, wak e ta bisa kinan. E ta bisa gentle matters. Mi wak ku mi por djis ku e koki kambia na spañó. E rumannan ku ta haña mas fásil. Mi wak unda e koe ta. English to Spanish. Boso ta mira e screen si, to? Sí, brother Steve. Ok. Bueno, pone nan banda di otro aki, nan wak ki boso ta mirando. Ok, boso ta mira. Ok, ta bisa, los modales amables, las conversaciones alegres y los actos amorosos unirán los corazones de los niños a los de sus padres, mediante los sedosos cordones del afecto y harán más para que el hogar sea atractivo que los adornos más raros que se pueden comprar con oro. Pero tin un caminda mas, entonces de ekidenan, e ta bisa bo cu diabel ta usa e coi pa tene nos. Ta den e capítulo aki. Esei ta manda nos instruí e mucha den caminda di Señor, no den mi caminda cu mi gusta. Nos mester lant'é den Señor. Juist, pero Nos esaki. ta cu e tene manera, hey, mi por lag'é los, pero un ta di nos, ta Dios su yunan, anto nos tin cu cuida nan pa Dios. Juist, so den, den, Maria un caminda si mi tin be wak, e ta usa, e ta usa e coi pa wanta, pa, pa tene, teke si ne, wak cu ta esaki, wak cu ta esaki. Sí, te kia. Te. Un de esaki sí. Uh, ok, Satan works to bind, así, esaki, esaki, esaki de cita. De cita. Dat yo no recuerdo preciso un andaba, pero no sé, dice así. Pero Dios es el es lo primero. Así Satanás obra a través de las ataduras de los cordones de seda, de los afectos paternos, fi, filiales y conyugales. El vínculo conyugal es la intimidad profunda que Dios había creado para el hombre y la mujer. Y también está el vínculo social, pero con todos ellos el efecto es el mismo. Los opositores de la verdad ejercen su poder para controlar la conciencia. Dus mirele? Dus dus e mesun ko kontrale o pa tene nos den Babilonia. Ok, tremendo. Traps of affection. Mire? E ta usa trampa, e afekshon aki ta usa komo trampa. Ok, bueno. Um, Te di e amor ku bo tin pa bo yunan ku bo mayornan ke eseinan, e ta usa komo trampa? Sí, e ta usa komo trampa bo. Ok. Sí, sí na mes. Ora bon ta Sí, e kantika ta Yes. Brother Steven sa, e kantika ta bisa bo, no? Pasobra ami ta gusta mi kantikanan pasobra tur ta bíblikamente, kada un versíkulo ta bisa bo, mama, tata i rumannan, si bo no ke biaha ku mi, mi ta bai, pasobra e deseo ta bo mes a skohe. Pakiko mi ta me muri ku bo? Mi tin ku bai, pasobra Dios a yama mi, mi tin ku bai. Anto ora bo ta bai, nos tin ku kòrda, Lòt su kasá a bira wak patras, el a bira pilá i salu. Bai, nos tin ku bai. Dios ta yama, responde. Amèn. Pero otro kaminda tambe e ta bisa ku e hendenan ku bo ku ta duele si abo ta bai salba anto bo famianan mes no ta bai. Kaminda tòg mi ta haña pa otro un banda e evangelisashon mester kuminsá na kas. Sí, claro. Sowieso. Claro, claro. Pero Amén, amén. Pero kada ken tin nan eskoho, eh? Kada tin nan eskoho. Esei ta e kos. I un parti kaminda hermana White ta bisa ku nos ministerio mas grandi mester ta nos hogar. Nos sí, nos famia, sí. Pa pero- enan ku ta mas serka bo. Sí, pero si nan- Amén. Sí, pero bo no por, nos no por obliga niun hende di, di, di aseptá. No, pero no ta obliga nan, no. Bo ta biba e bida pa nan mir'é, no. Juist, Amén, pero amén. ondanks dat, ondanks dat, kòrda bo, nos tin ku kòrda ku mi no ta kòrda na unda i nos a a studi'el, pero nos a yega studi'el, ku no ta tur hende ta ta kombertí, no ta tur hende ta aseptá Kristu. Ke men di, ni maske kiko bo hasi tin bia, ni maske kon bo ta bibando bo bida segun Dios su boluntat, tin hende ku ainda, ondanks dat, no ta kombertí, nan no ta aseptá Kristu. Sa, Anto rumannan bo no sa dia nada. Nan ta mira un nene loko. Sí. Amen. Sí. Bo sa, sa, rumannan sa dia ku m'a aseptá Kristu, anto ora ku nan ta splika mi, nan ta mustra bo bijvoorbeeld, bo tin ku para mira, ora Hesus bini. Bo famianan ta keda dor di e glas pa bo pa nos por beelte no. Anto bon por bon por bon por bon bon por bon por yega nan. Bon por hasi nada. Bon por ye bo no por hasi nada bo ta keda mira kon nan ta yamao pero nan no por bin pero kiko nan a hasi. P'esei e ta bolbe bisa ku bo eskoho ku bo a skohe ta nan eskoho ta nos no por obliga. Brother Stephen a bisa e vínculo social, e vínculo paternal, e vínculo conyugal, wak ta e partinan cu ta atrae bo no, cu bo ta pega no. Pero Amen. semper, semper Cristo ta e cabes. Nos a studia e les ca caba, Cristo ta cabes. E tata ta bira e cabes dje cas, e mama ta bira bou di e tata, e yunan ta bira bou dje mama. Tur den Señor Jesus na promé. Dios yuda nos. Amen. Amen. Bo a bon Amen. tambe tin un camina den Bijbel, camina tambe ora Jesus bin ba, bai busca nos, cu nos para mirador de glas y ta bisa cu nos memorianan lo wordu limpiá, erased. Ke men di nos lo no corda mas e famianan ku Pa nos no tin no duele, no. a alkansá. Paso te Ya, koita. pero ku bo wak e tambe ta un akto di amor di Hesus pa nos. So, imaginá bo si she Hesus a bin buska bo, bo ta den shelu, bo a para mira kon nan a wòrdu kimá, anto bo asina bo tin ku sigui biba bai. Dat, dat gaat niet. Nee. Pero Dat ta gaat p'esei, niet. sa- ta p'esei Satanas ta usa nos, hendenan di mas serka di nos. Pasobra e sa ku ta einan nos debilidat ta sintá. Einan. Esei ta e sita ku mi kier a kohe awor, ku p'esei mi a bisa awor no ta fásil pa Abraham a sali. Osea, e bisa klaramente su famianan, kas di su tata, ora bon, tur e rikesa, pasobra Babilonia ta riku no, Abraham ta riku tòg. Dus, ora ta tin tur e rikesa e mester a bandoná hopi kos, anto no ta fásil. Anto p'esei mi a kohe sita hoy pa mustra bo ku e enemigo ta usa e konai pa tene bo. Bo komo Eso ne es verdad. Hopi, hopi Amen. bia, hopi alma ke entrega. Sí, Tin, tin hende ku, serio, tin hende ku ke entrega. sí. Jesus ta papia severo, pero kiko nan atrobe? Nan tin e kosnan tene na nan kurason. Ora mi laga Hesus, mi por bi, mi por bai, mi por bai balia mas. Mi por hasi kiko mas. Mi por, anto einan e ta bin e tambla, e, e, e tambleamentu, e te, e tambleamentu ku sea skohe pa Hesus a keda den esaki. Juist. Anto mi ta kere, nan ta bisa, no, mi ta keda den esaki numa. Siendo ku nan sa ku esaki no ta bon, pero nan ke sigui disfrutá di e mundu. Diabel ta mustra nan ku esaki ta bon, kaba esei no ta bon. Juist, juist. Anto hopi bia tambe mi ta bisa ku nos komo kristiannan ke pa nos famianan aseptá Hesus. E Spiritu Santu su trabou. Nos ta hasi nos bida, nos bidanan ta reflehá bèrdat, pero hopi bia no ta nos, hopi bia no ta nos ta ta hasi esaki, ta e Spiritu, No. ya, e Spiritu Santu, Mm-mm. pero Pero tin un kos, ayafona tin un hende por ta den, ami ku mi yu, por ku mi pareha. Mi pareha no ta kasá. Mi ta tra hasi e trabou manera Hesus ke pa mi hasi, pero ayafó ta sali un hende bis'é algu ke tin ku tende anto e ta kombertí. Anto hopi bia ta asina e kosnan e kosnan a pasa òf nan a bai. Sí, sí, sí. Ujú. Anto mi tin experiencia di esaki ku parti ku mi famia, mi famianan mes. Mane mi mama ta ora tur bia, mi mama ta papia ku su papa ke sobra yunan ke tin. Anto tin un ku a a kombertí un bia pero ya nan mucha pero e no ke ya e ta tur pa bisa mi ta mi ta sirbi Dios, mi ta bon bon ku Dios, pero mama ta splika e no ta asina ta bon ku Dios, pero e enemigu ta dun'é rikesa E keda den ku e kere ku ta esei te kos. Anto diabel ta asina astuto ku e ta keda bendishon'é ku kosnan. Anto mi ta bisa bo kon diabel ta traha aki no. Mi mama ta bringa ku orashon aki ba pero e ta keda bendishoná i a banda laga hende kere ku ta esaki te kos. Pero mi mama ta sigui insistí den sentido di keda ora. Mi a bisa mama keda ora pasobra esun muhé mas chikitu di kuater Mi tata su su pareha ta bis'é, Ban fiesta, ban kiko. E di, No, mama, mi no ke bida na e mas. M'a bis'é ku mi no ta sinti goso di e kon ei mas. Anto ta un stap. Pasobra e Spiritu Santu ta papia. Mi mama ta ora aki papia, pero Hesus ta trahando riba e kurason. E Spiritu Santu ta movendo. Anto Hesus su manera di trata maravioso mes. Pero laga nos sigui ora, pasobra Señor su ora no ta nos ora. Esei mi por bisa. Galationan 6. Amen. Galationan 6 lo ta hopi bon, pasobra piká ta dushi na kuminsamentu, pero despues Sí. Bo mes tin ku karga su frutanan. Anto Galationan 6, 7 ta bisa, No os engañes, Dios no puede ser burlado, pues todo lo que el hombre siembra, os eso también segará. Porque el Amén. que siembra para su Desobediencia tin carne, su consecuencia. de la carne, e ta, e ta, um, lo, esun ku sembra di ka, loke e sembra di karni, esun di karni lo haña bèk, ma esun ku sembra di spiritu lo haña bida eterna. Es tremendo. Ke mende mi rumannan. Amen. Nos um, clausura, danki. Bro Steven, dis un pida chikitu mi ke bisa, no? Mi ke bisa mi rumannan, si por. E sentimentu, pasobra mi ke lag'é afó, e sentimentu ku kada un di mi rumannan ta sinti, ami tambe ta sintié. Bo ta sinti duru pa bo famianan. P'esei ta Dios so ta pone, manera Edmira bisa, e Spiritu Santu ta butento. Bo ta sinti e kos i masha duru mes, pasobra bo ke pa tur bai salbá, bo ke mira tur bo famianan. Anto, na final, mi rumannan, Beibel ta bisa bo, kua ora nos mira no ta bai tin koronanan, anto e koronanan ta bai tin strea. Niun hende no por bisa ta ken e streanan ta aworakí. Ta ora Hesus bini nos ta sa riba kada ken su korona ta kua strea ta ta di unda banda. Amen. Asina Amen. aworakí. Ke men di e hende mene e e Edmira bisa, mi ta evangelisá e hende. Un ta bin kaba buta un cherry e bolo ta kla. Anto esei Amen, nos tin amen. ku sinti Hey, hermana, dale bon. Amen. É Amen, amen. verdade. Amen. Wak, Steven, na mi djis un permito, mi djis bisa algo. Ta tin un, un señor, ya no sa resa p'e, pero el a fayece. E señor aki, e tabata na cama malo berdad, pero e tabata papia cu tur cos, nos ta haya, nos ta haya men corazon. Anto mi mama ta bay cada bia, anto e tabata bisa cu, mi, el a bisa mi mama, Dikon mi di ku bo lo boutisá atrobe? Kiko hende lo bisa si mi bole boutisá? Mama ta bis'é, mi mama ta bis'é, No wòri kiko hende ta bisa, ta Hesus ta yamando bo. Anto e, e, lamentablemente ku mi mama tabata yam'é de lastu dianan aki, anto mi mama no tabata hañ'é. Mi mama skucha ku e tabata na i bende un lugá, pasobra el a bai hopi atras, e no tabata papia mas. Anto pero mi mama insistí di bai. Mi mama bai mèrdia, mir'é. Mi mama di, No, mi ta yama mi ruman pasobra mi mama a pidi un pastor, pero e pastor a bisa ke no por. Mi di ku mi mama, Bo a mester a bisa pastor, ta algu urgente, bo ta bai buska un otro pastor. Wak kon Dios ta traha ki rumannan. Mi mama bai mèrdia e dia ei, mi mama bin kas, mi mama bisa mi tio ku e mester un pastor. Mi tio yama un pastor, anto e pastor aki semper su nòmber ta bin dilanti, ku semper e ta sali. Ora el a nan a bai, nan a hasi orashon, antombra mi ta kere den su kurason mi sa e hende ki no por a papia mas, pero ami ta pensa medio di fe el a apseptá Hesus den su kurason. Anto mi mama bai atardi, mi mama tabata mi mama bai traha, mi mama di no mi tin ku bai shetor, mi mama bai ku pastor. Anto e anochi ei su manda nan a bisa mi mama ke persona ke a fayesé, ke mira kon Dios ta traha. Dios ta traha un manera maravioso. Pasobra mi mama no a perde speransa. El a bol buska un pastor e atardi bolbe bai trobe. Kende Dios su manera di trata otro for di nos komo ser humano. Asina mes, mi ruman, pasobra bèrdat, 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 si bo pordona mi, mi ke bisa dis un pida chikitu mas. Wak, rumannan, nos ta kòrda ora Pedro a, Hesus a, a bisa ke ta bai laba, Pedro di, Señor, laba henter mi kurpa. Hesus a bis'é asina aki, Si bo pianan ta labá, ta basta. Pasobra tin hende ke boutisá, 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 boutisá. Anto, si bo a aseptá Hesus un biano, kuminsá kanda e kosnan manera Hesus ke laba bo pianan fe di e kaminda malu. Bo mester kere, ta te ora bo kere, e ora ei bo ta kla. Anto, ya, ku Dios yuda nos. Amen, amen. Amen. Mag ik bisa un ko di un minuut? Ami ta pensa ku e asuntu ei ta asuntu di amor pa Dios. Pasobra bo por bautisá bek bek, anto bolbe bai bek pa falta di amor na Dios. Pasobra tur ku bo sinta tende varios be ora e nan ta papia ku bo bo na ah dikon bo a sali anto anto dikon bo a sali. E hendenan dit, e hendenan dat. Nunka bo no ta tende Dios a hasi mi dit òf Dios a hasi mi dat. Anto e ora ei ta mustra mi ku e bista di hende a keda fihá riba hende, riba hende i no Dios. E falta di amor na Dios ta buta ku hende ta departure from his love. No e for di nos, sino nos for di e. Ami ta pensa asina. Tremendo, tremendo. Ok. Amen, amen. Danki Roan pa kada un parti uh, ku boso a kompartí. Asina ta ku ya, nos um, e parti ku um, uh, Chetty tambe bisa ora, nos ta sowieso nos ta bai amplia un tiki mas uh, e parti di e, e, e hogar i kon esaki ta afektá. Nos ta lesa un parti dje sita hoy, nos ta bai kue despues mas, mas profundo um, e parti ei. Dus um, keda pendiente. De kere nos a saka, nos tur lo a siña saka un les for dje huntu awe, ku nos a studia e parti di um, uh, kon me koi Abraham akinan den Babilonia, uh, kon eigenlijk henter e profesia di Revelashon 18 a sosodé kaba den tempu di Abraham i kon e ta bai sosodé e mesun kos den nos tempu tambe. Men no ta fásil, pero Dios ta bai yuda nos sí. Ok, dus um, asina ta. Nos ta bai subi e video aki rato riba YouTube. Kòrda share pa mas i mas hende volg e studio aki i invitá nan pa djarason awó. Kaminda nos ta bai ku partinan históriko i kaba nos ta sigui n'e e muhé den Zakarias. Ok, laga Amen. nos bai hasi orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta agradeci bo i yama bo danki, Tata, ku nos por a studia huntu. Hopi importante e tema aki, Señor, kaminda nos a mira unda e muhé ki a bai, ku tabata ta den e e makutu, den e profesia, Señor, ku el a bai na Sinar. Nos a studia awe ku Sinar a yená nan e tera ei, den dje nos tin e siudat Babilonia, i di kual, Señor, e karakterístikanan di Babilonia tin tambe den nos tempu, i tin un iglesia ku ta representá Babilonia spiritual, di kual, Señor, nos tin ku sali for di dje, tantu, Señor, literal i tambe komo spiritual. Pero sigui guia nos, Señor, i prepará, Señor, ku di tal manera ku djarason awor nos por sigui amplia i bai mas profundo. Benshoná kada ruman ku a subi, tambe tur esnan ku ta huntu ku Mekidenan, di mes manera, o Tata, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen, amen. Bueno. Amen. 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 Kere um, pa nos klausurá, nos a klausurá yori ku kantika, mi ta laga esei den um,